Kaya't mi kabsat nga idanon kada kayo iti maysa nga napateg, nabara, ken nabindisyonan apan kablaaw iti tunggal maysa kada kayo. Iti panangrugi tayo kabsat, iti daytoy baro atawen 2026. So nga nabara pa ilaeg. No arig na maangot tayo pala ang digitay paputok iti aglawlaw kakabsat, wherein they greeted the New Year. Happy New Year nga ron kakabsat. Happy New Year. Ngem napimpintas a greeting ngem di Happy New Year nga ipakaammo tayo nga ti Diyos ket naimbag. God is good. And all the time, God is good. Apay nga naimbag kakabsat. Ta inikan na tayo manen iti baro nga gundaway. Baro nga lesson. Baro nga responsibility nga datayo ket agkakadua tayo. Nga agadal tapno agkakadua tayo met nga pausar ken ni Apo Dios. Anyaman kakabsat nga gundaway, anyaman apaset nga mabalin tayo nga ramiden. Ijay iti kasapulan tayo nga ramiden. Isu nga welcome manen kakabsat. Kadaytoy nga klase tayo. We are growing. Ket ni Apo Dios iti madaydayaw isu na laeng kakabsat. Iti pangitidan tayo iti dayaw. Ada tayon iti baro quarter. Baro a pagleksyonan. Ket iti adalen tayo kakabsat napateg launay. And we would like to connect it kadayjay nga theme iti church tayo, the word church. Integrated for mission. Ta sipsiputan tayo, ururayan tayo. Dayjay panangiparupok ni Apo Dios di maudin at tudo the last rain. Isu dayjay kuna tayo nga the latter rain. Tapno dayto nga iglesia ket agbalin nga nabilag, agbalin aman nakabalin, iti panagtrabaho na, iti panangiwaragawag ti Ebanghelyo. As a church, we are united. We are integrated because we are grounded in the Bible, focused with our mission. Sakbay tayo kabsat nga agpatuloy, agkararag tayo. Managayat ken man nakabalin amin nga Dios kadaytoy nga gundaway. Isublimi iti dayaw ken ka. Umay kami nga napnuan iti panagbuteng. Gapu iti kina santom, gapu iti kina managayat mo, gapu iti kina parabor mo. Ket umay kami o Diyos, nga dumawat manen iti na isang sangayan nga bendisyon iti sirib ken panakaawat. Tapno iti panangirugimi kadaytoy nga lesson mi, ngayon sa ganam nga agpaay kada kami babaen ti General Conference. Agbalin o Diyos nga leksyon nga may iaplikar mi iti panagserbimi ken ka iti naldaw-aldaw. Bendisyonam dagiti kakabsat nga kadwami nga agadal itata. Itinagan na po mesos. Amen. Iti title kakabsat, iti pagleksyonan tayo. I like the title. Kunana, panakikaykaysa iti langit ken iti daga. Uniting heaven and earth. Ket duwa nga libro ti adalen tayo kabsat. Libro iti Pilipos ken libro iti Kolosas. Ibagak kada kayo nagsiddaawak.
Apay nga agsidda awak. Agsipod ta, no alain nyo, cover iti Sabbath School quarterly tayo kabsat. Makita yo iti ladawan ni Apo Jesus. Right? Makita yo nga ima na ket nakaigem wano iji ngato. Di may sa nga ima na nakaigem iti baba. Ni Apo Jesus isuna iti nangikunek. Itadadalin tayo nga rot itata nga lesson ket unite isuna iti mangkaykaysa iti langit ni Apo Dios ken iti daga iti maysa a managbasol sika ken iti siya. Pudno kakabsat ta dayjay tinbagana ni Apo Jesus a misyon na. I came to seek and to save that which is lost. Tapno dayjay a managbasol a naiyaw-awan nga isuti imay a binirok ni Apo Jesus. Maisubli nga addaan iti sibibiyag manen a relasyon ken ni Apo Dios. Kunana ni Ellen White, idin nga addan iti basol. Immediately kakabsat, idjay garden ti Eden. Imay meten da pagkasapulan iti manubot. The need of a Savior arise. Ijay pelaeng kakabsat, langit, sa bayng aparsuhaan ti Diyos iti lubong, ken ti amin nga adda ken kuana. Addan dayjay plan of redemption. Anya dayjay nga plano? Ngano bilang ti tao aparsuhaan da ket manag iti basol. Ti Diyos anak umay adda ti misyon na. Umay na abiruken, umay na asapulen, umay na nga isubli, i-unite dayjay anapukaw ang managbasol ken ni Apo Dios nga ayan iti biag. Tapno dayjay a tao sikaken iti siya. Amin. Roma 3:23 nagbasol. Ket amin ti supapak na ket patay. Roma 6:23. Ngem kas talaunay ti panagayat iti Dios ti lubong. Tainted na ti anak na abugbugtong ni Apo Jesus. Anya misyon na to unite ti Ama ken siya ken sika ken ti amin a managbasol. Tapno dayjay a managbasol intunno patyen na ni Apo Jesus. Nga isuna dayjay mangkaykaysa ken kuana iti Dios. Addan to tibiyag na nga agnanayon. Ngem, what intrigues me is kadalin tayo ni Pablo. Iti lesson number 1, iti title na naidadanes ngem saan ang nabaybayan. Persecuted but not forsaken. Iti paset a mayulo tayo, masarakan iti Pilipos 4, versikulo 4. Naisurat ket basaen tayo. Agragsak kayo iti Apo, kan kanayon ibagak manen agrag-u kayo. Dayto iti ni kunana ni Pablo. Iti adalin tayo kadayto lesson number 1, sino diyan na idadanes? Ni Pablo. Sino diyan saan ang nabaybayan? Ni Pablo. Ngem apay nga iti quarterly tayo itudok manen. It is Jesus and it is only Jesus. Takunana iti aramid awan ti sabali anagan nga adda iti baba iti langit. Nga mangited iti panakaisalakan to unite heaven and earth no saan nga ni
Apo Jesus. Ngumapay nga ni Pablo, adalan tayo. Let us explain this. Ni Pablo among tayo kakabsat. He was soul. Adda iti mission na. Iti mission na saan nga di mission ni Apo Jesus. That the mission ni Apo Jesus is to come and to seek that which is lost. Umay na isalakan. Iti mission met ni Pablo. Apan na nga dadailen, apan na adusaen, apan na persecuten ken patayen, digijay nga insalakan ni Apo Jesus. These are the Christians. Ket no alain tayo ti record kakabsat, ni Pablo was there in Jerusalem, idi nga batuenda, idi inuburda ni Esteban, ingana anatay. He was there. At damanen kakabsat, iti surat, authority, nga naggapo kadigiti pangpangulo, nga apan na nga sapulen kakabsat digidjay, nga daduma pay nga insalakan ni Apo Jesus. But on the road of Damascus, he met Jesus Christ. Ket kunana ni Apo Jesus, Pablo, saan mo ang mabalin akong taran iti maysa anak kadem. All things change. They focus iti panagbiag na to persecute the Christians was changed. Idin ako na nakabsat, iji umuna ako rinto. 11 versikulo 1 na isurat ket basaan tayo. Tuladen da kuma. Akas iti panang tulad ko ken Kristo. Now, there was a change. Dayjay ang misyon na tinalikodan na. Inawat na dayjay misyon ni Apo Jesus. To come and to seek that which is lost. Isu nga inbaga na tuladen dak kuma. Akas di pinangtulad ko kini Kristo. Dahil man kabsat tinagpintas kini Pablo niya. He saw the transition. Ket salutsudon tayo. Da tayo ngay mo, pastor, how can we unite heaven and earth? Tano saan tayo kakabsat nga mai-explain data? Na-explain tayo ni Pablo nga inala na dahi lugar ni Apo Jesus. Nuhan mo nga maawatan, daytoy a quarterly awan iti serserbina kanyam ken kanya. Uri pa iti the Holy Bible kabsat. Agbalintulatan nga it's just like a kind of a literature nga awan dahi bilag na nuhan tayo nga maawatan dahi role tayo kadaytoy a leksyon tayo uniting heaven and earth. Kasano ka kabsat? Kunana ni Pablo manen. Ijay mikadwa a Corinto 5 versikulo 20. 2 Corinthians 15, 5 verse 20 na isurat ket basaan tayo. Da kami nga rod dagiti na ibaon iti biyang ni Kristo. Akas agdawdawat iti Dios kada kayo gapu kada kami. Iti biyang ni Kristo dawaten mi ang makikapya kay iti Dios. Sino ka? Sino ang? Sino ti iglesia? No ni Pablo kakabsat ket kunana tuladen dak, imitate me. Inbaga na metlaeng
Da kami, di iglesia, sika, kenti siya, kamkaman, tinaibaon, itibiyang ni Kristo. We are ambassadors for Christ. No iti misyon ni Kristo. Ket isu ti misyon ko, iti misyon mo. Daytoy nga adalen tayo kakabsat will move wonders in the lives of our Sabbath school members. Tagat datayo, kabsat ko sika, pastor, sika, elder, sika, Sabbath school facilitator, when no kamkaman, laglagi pa, sika, ganiti siya, na ibaon itibiyang ni Kristo. You are an ambassador for Christ. Anya misyon tayo? Kunana ni Pablo, kas agdawdawat iti Diyos kada kayo. Gapu kada kami. Itibiyang ni Kristo dawaten mi ang makikapia kayo. Be in peace with God. Kada ito yung baro nga tawen. The theme of our church is integrated for mission. Adda iti misyon tayo kapsa. Kunana, dawdawaten mi nga itibiyang iti Diyos, makikapya kayo iti Diyos. We are there. We are called. We are commissioned. We are empowered in uniting heaven and earth. Iti kayat tayo nga adalan kakabsat. Iti uneg, iti 13 eleksyon. Kabayatan nga adalan tayo dagiti libro kakabsat. Iti insurat ni Pablo through the churches in Philippi and Colossus, makita tayo kuma ni Kristo. Ket deje nga misyon tayo kakabsat, agbaligi kuma, gapu, deje panakabalin ni Kristo. Apan tayo nga rod kakabsat, dahito lesson tayo. So makita yo, nga iti lesson tayo, may panggap ka ni Pablo. Dahito iti introduction na, dahito a quarterly tayo kabsat. I gave the overview, tapno nalalakatay itun nga maawatan, lesson number 2, lesson number 3, gana lesson number 13. Mabalin nga subli-sublian tayo tumanan, digito'y kakabsat nga nairugi tayo. Ngem iti kayat tayo nga kitaan tayo ni Apo Jesus, iti tunggal leksyon nga adalan tayo. Iti panagbiag ni Pablo, makita tayo kuma ni Apo Jesus. Iti lesson tayo kabsat, nabingay, laeng iti 2 apaset. Umuna apaset, ni Pablo na ibalod, gapu iti ayat na iti Diyos, ken iti Ebanghelyo. Iti Efeso 6, versikulo 20, kastoy ti kunanan ni Pablo, na isurat ket basaan tayo. Gapu iti dayto siya, iti maysa babaunen, nakawaran, tapno kenkwana, makapagsauak kuma asitutured, akas rebengko a panagsaom. Anya deje kondisyon ni Pablo. Kunana, may sa ababaunen a nakawaran. I am an ambassador in chain. So makita yung kakabsat na ijay ladawan. Iti pan nakaibalod ni Pablo, nakakawar.
Both hands were joined together in chain. Tisaka na, both foot were joined together in chain. Ije baba, adda pay kabsat iti nadagsen nga landok tapno marigatan amagna. Saan pa ababa kakabsat? Tapno dayjay laeng askaw na. The step will be measured saan nga makataray. At the weight na, at the measurement na. Picture Paul as an ambassador in chain. Ngem kabayatan kakabsat, nga isuna ket nakakawar. Adda dayjay latta a misyon kenkwana. Anya di ko na itimay sa ababaunan an nakakawar. Tapno, dayjay ti misyon na, kenkwana pagsauak kuma si tutured, that I may speak boldly. Anyan kakabsa. Na ibalod laguro din, gapo iti panangkas kasabana kani Apo Jesus, ngem idin asibabalod, si kakawar, inala nalata, dayjay gundaway na, nga ibagana, ikasabana, dayjay ibanghelyo. Isu nga, iti kuna nakabsat, iti Pilipos 1, versikulo 7. Iti kasta, nalintag kanya, panunutang kayo amin, gaputa adda kay ditoy puso. Ket dagiti panakabalbalod ko, akasmet iti panangisakit, ken panangkaneknek iti banghelyo, da kay amin raman kay kanyak ito'y parabor. Wow. He was in chain. Ngem iti ibaga na, you are all, da kay amin, mairaman kanyak ito'y parabor. You are all partakers with me in grace. No dadu makabsat, mabalbaliwan ko madayjay outlook tayo iti panagbiag tayo. Ngano umay iti problema, umay iti parikot. Maikat dayjay a direksyon iti panagtrabaho tayo kani Apo Diyos. Iti 7 churches of Asia kapsat, adday ti maysang iglesia di Smyrna, Mirna nga ron, bangbanglo. Kasanod nga alaan, dayjay anabanglo, nga dayjay liquid. They will have to press down. Dayjay nga pangalaan da. Numula kuma, wenno niya pangalaan da, kaduan nga bangbanglo, aggapo kabsat kadigiti na banglo nga mulmula. Ket di aramidin na nagdakkel a proseso. Mangalada iti dayjay makina, ket i-press da kakabsat. Kinadwaap ni Pastor Bert Sumera nga apan mi inpan ijay pagpatarimaanan dayjay lugan na. Nagkadwa kami kay ni Pastor Bert ken iti pamilya na ijay kabugaw, apayaw. Ken pindas niya lugan ni Pastor Bert. Honda, CRV, Puraw. Numidi umay nakalain ijay Florida bus terminal jeto gigaraw. Idi aglugan na. Damari na ako. Sabalin iti uni, sabali ti taray, nagpigsa ti kalampag.
dayjay alugan ni Pastor Bert. Ke kuna pastor, day tulugan mo CRV, pang city laeng kuna. Kaawang mo pastor, so ti naisagot kanya. So dayjay ti pagluglugan. So imbaga kanya na, adda ti mammo kuna nga mangtarimaan day talugan mo. So nagplano kami, nalpas di crusade, nasapat ti aldaw ti Domingo, imay kamin dito'y Herona from Apayao. Kabayat ang nagdrade baga karkarara ko apo ko na bendisyonan na kami. Di nakadanon kami tarabi kabigatan na inpankon itigagayem ko dito'y Herona. Kalampag specialist. Idi nakadanon kami, in-explain kon kaday jay chief mechanic. Kana ka Pangasinan. Sige pastor kuna na. In lift da, yalugan na. Idi garawin da, dagay ball joint yalugan ni pastor. Awanan kalampag ako nga talagan. Iso ako na dan, winarwar da mamin. Kahit nalaing da ito kakabsat. Nga gayim ko. Kaya kuna na, mabalin pa'y pastor, kuna na kan ni Pastor Bert, nga i-repair da ito. Adda da pressing machine na kakabsat. Idin kabil na da jay aglulukayan nga ball joint. Ball ken joint na nga ron niya. Jay kabayagnan ken da jay kan panakausarnan, it was really loose. Hanan nga maigam da jay pilid so nga aguni-uni. Sinapul da mamin nga kuana. In kabil da kabsat, ijay machine da. And they press it. Buy-buyag. Idinalpas. Inpakita da ni Pastor Bert saan nga agaraw. Kasjay kakabsat. No daduma, when we are pressed down by outside forces, troubles nga kunatay. Nga inton no arig na dagijay nga troubles nga mangtud kada tayo iti problema. Malipatan tayo nga adda dayjay Dios anang ikari kada tayo. Nga saan na tayo nga baybayan no aramiden tayo dayjay misyon nga inted na kada tayo. Tani Apo Jesus in karina, lo I am with you always. Isungan ni Pablo kakabsat. Idi nga adda ijay ana ibalod. Inbagana kadagijay akamkameng ti iglesia. Dakay amin mairaman kay kanyak iti daytoy aparabor. Ampay nga inbagana nga dayjay panakabalod na may sa aparabor. Naglagipin nyo, adda iti agbambantay kenkwana. Ket ni Pablo, he is a very important prisoner. Nang i-assign iti Roman government, iti espesyal nga mangbantay kenkwana. Adda digiti soldados no centurion ko nato may isa nga tao, may isa nga officer, dayjay centurion isu di officer, adda iti nga gasot nga soldado nga itorturayan na. No daduma dayjay ti ko nato nga captured audience. Saan mo kakabsat nga sa pulan, tadadjay ka, dadjay ni Pablo kumano, siya kuman ni Pablo, adadaak ang nakakawar, adadjayak iti karsel, ngam adda iti
featured audience ko. Dayjay nga opisyal, commission nga bantayan da, dagijay a soldados na. Isu nga iti inbaga na kanya da, mairaman kay kadaytoy aparapor. He saw his circumstance as a plan, as a gift, as a grace of God, nga isunang ambassador, maibaga na dayjay adamag, tapno mai-unite. Makita yung kapsat. Tapno dayjay nga mangbambantay kanya na di pagbaludan will be reunited to God ket maited kanya da itibiyag nagnanayon. Ti saludsod apay nga ni Pablo na ibalod iti Pilipay. No alaen tay ti background kakabsat, iti aramid kapitulo 16 12 ingana iti 40. Adadjay ni Pablo ket adda dayjay maysa nga babae, a slave girl, nga linuganan iti sairo kabsat. And Paul performed exorcism. Pinaruar na dayjay sairo kadayjay nga babae. Ket dayjay nga babae nagbalin kakabsat nga isuna iti nangiwaragawag ijay nga lugar iti panangwayawaya ni Apo Diyos kenkwana babaen ken ni Pablo. You see the pattern? Ni Apo Jesus with the woman at the well. Iti kasapulan dayjay a babae danom. Dimawat ni Apo Jesus iti danom kenkwana daytoy a babae nga napanlagsakdo ti agmatuon tinga ti aldaw. Kunana, apay nga dumawat ka kanyak maysa ka nga Hudyo, maysa ka Samaritano, they were in mortal enemies. Ngem akas ken ni Pablo kunana, they are partakers of grace. Itinlawlawag ni Apo Jesus ni Suna, naawatan dayjay nga babae, tinbaga ni Apo Jesus, iti sekreto a panagbiag na. Dayjay a babae, napan nagawid, nalipatan na dayjay a pagsakduna, apan na nga inbaga. In the Bible records in John, Decalogue, 10 cities believed in Jesus. Gapu kadayjay a babae. Ket ito'y kapsat a kapadasan. Kabayatan nga adda ni Pablo ijay pagbaludan. Dayjay warden. Isu nga dayjay kunana nga siya iti ambasador nga nakakawar. Bambantayan dayjay warden. Bambantayan dayjay soldados akadwa jay warden. Ket ijay jay warden inawat na ni Apo Jesus ket naisalakan babaen ti parabor. Ngem apay nga ni Pablo adda jay Pilipay. Gapu kakabsat, tan ni Pablo isuna ti Apostle of Christ. No sa dino iti pangibaunan ni Apo Jesus kenkwana, napan. Ket iti syudad iti Pilipay, isuna kakabsat iti capital city iti Macedonia. Isuna kitkitaan tayo. Kitkitaan tayo. Nagduma, where do we preach? Pudno deje kunana ni Apo Diyos, go to all the world, to every tongue, to every nation. Ngem ni Pablo, he started the city evangelism in Philippi.
dayjay iti ayan iti background no apay nga adda ni Pablo nga nangisurat daytoy a libro na nga agpaay kadagiti kakabsat tayo iti syudad iti Pilipay ken iti syudad iti Colosas. Mikadwang nga paset ti lesson tayo kakabsat. Ni Pablo inted na iti ebanghelyo kabayatan nga adda iti pagbalutan. Anya dayjay strategy ni Pablo kakabsat nga iti church ket nasyayaat nga adalen tayo ket kitaan tayo dayjay aramiden tayo. No isumet laeng dayjay kuna tayo nga agbaligi akas di panagbaligi ti panangibanghelyo ni Pablo. Iti leksyon tayo kabsat adda iti duwa nga strategies nga inaramid ni Pablo. Umuna, communication. Ni Pablo is a learned di adal. Kunana no adda iti syakon, kunana. He claims, and he is right. He was educated under the scholars of his time. No kuma itatagabsat, isuna ti adda di litrana after his name. Saan nga junior nga senior. No di kadi MA, PhD, alapin natindukan nakatado pa siya. Iso nga umay no daduma dayjay kapanunutan ngano nanumo ka awa maramid mo. No. Ni Pablo kakabsat kabayatan nga adda ijay priswan iti inaramid na nagsurat kadagiti libro na di Pauline literature nga sinuratan na digiti iglesia nga inted ni Apo Dios nga iwanan na. Datayo met kabsat, we have this. Amok nga dati kasi mo tagbuybuya ka, kaduan nga pagbuybuya am cellphone. Kasano nga usaran nga deta pastor. Kabayatan nga agbuybuya ka itata, makiinadal ka itata, uno sakbay pay kuma. Dayjay method ni Pablo mabalin mo nga aramiden. I-click mo, daytoy aramiden ta itata, and share it to all of your friends. Dayjay one click mo kakabsat. Ket no napan kas pangarigan dayta, daytoy dadalen ta itata. No adda iti friends mo ti Facebook nga ikabil mo nga 50. Ket in-share mo kadagiti 50 agagayem mo. Manutay nga aga-adal itata. Ikabil tayo nga agi-share tayo am amin akas dayjay inaramid ni Pablo when he was in prison. Anya iti kahit nang sawen. We don't have the opportunity to go out. Tani Pablo, he was in chain. Hanlaan nga nakakawar, adapay ti karsel. He cannot go out. So God inspired him kunana, kastoy iti aramiden. He communicated by writing letters to the churches. Datayo kabsat, we can do it. We have now the media ministry. You have the simplest way to evangelize your friend. Dito lang naglikod kabsat. Nagadudig di baptisa manyal inaramit tayo churches. Inayaban tayo, di interest tayo, napanda, ija unag ti kapilya, care group, ija babalay. In-on mo di TV, nagbuya dati Amerikano, agsasao iti Tagalog, agsasao ti Ilocano, di dab it. Nga kuna tayo. Kamano na bautisaran? Daytang aramidem kabsat to share
the Word of God through the media of communication. Akas di naramid ni Pablo. Cast your bread upon the waters, kunana ni Apo Diyos, and you will find it after many days. Agsiddaaw kanton, agsiddaaw akton. Akas di pa nagsiddaaw ni Pablo. No itata ko makat, ipakita ni Apo Diyos, dayjay abunga iti panangisurat ni Pablo kadagitis epistles na. The Pauline literature. Kunanan kuman ni Pablo, no makita na pa'y, anyan nga ayat ni Apo Diyos. I would like to believe when we will get to heaven by God's grace, nga sa pulong to, digiti nakadado ni Pablo, I will. Ket kung naktuken ko na Pablo, kabsat agyaman na kadigidjayng insursurat mo. Especially when I studied about the glow, the love of God through His grace, ijay asinurat mo. I found Christ. Kabsat ko, we can. At that is strategy. We can. Kasken ni Pablo, communicate. May kadua kakabsat nga inaramid ni Pablo, nga masampul nga aramiden iti churches tayo. Pablo, ket sinanay na, dagiti inaiwanan na nga agbalin a missionaries. Training missionaries, training laities, training soul winners. Dayjay kumakakabsat, iti aramiden tayo. For the leadership of the church, the mission is to outreach and retain. Idikit kita digijay baptism. I have mixed feelings. Every time I see pictures of baptism, I have mixed feelings. Tapay, kaduan, digitay ubing. Kakatungtong ko iti may nga panglakayan. Ke Pastor may na kami bisitaen ko na. Naggapo iti may nga church. Ni Apo Diyos had dictated upon him, napan iti sabali nga church, a dying church. Kaduan na ti pamilya na, kaduan na digiti dadu mga kakabsat from that church, napanday ti sa nga church. Idi na revive na papigsa dayto nga church. God gave him another burden. Dayti kabangbangon nga church. It was organized very lately. Nagbalin ako in the sisterhood of churches iti Northern Luzon Mission. Kaya na pastor iti membro mi jay dagiti ubing. Dagiti ubing. No kitain tayo, the target for our baptism is to make disciples. Isu nga dadayjay paset iti kwatay tatanya dadayjay ko natin NDR niya, retention, nurture, tapay, iti may nga report kakabsat, iti may nga president. Kuna na daytoy iti dati nga membership tayo, after the audit, kastoy lang yun. Ket nanayunan iti unos iti duwang nga tawen, kastoy tinainayon. Ti saludsod, digijay ka din inainayon. Kumusta da? Ti aramiden tayo, tuladen tayo, jay naramid ni Pablo. Paul trained Timothy, Paul trained Epaphras for leadership iti local church. Saan abinaybayan kakabsat ni Pablo? Nga digijay nga iglesia, nga inted ni Apo Diyos nga pinatakder na binangon na, awan iti ibati na, nga digijay pa nagsasautay nga Ilocano, palikod na.
that when he is absent, Paul knows that the work in that church will continue and will progress. Adda itinatrin na. Adda itinatrin na nga niya nga mangidalan. No, dayjay ti aramiden tayo. We live. We have leaders. I'll give you one example. Siya mo lang tinusar ni Apo Diyos kabsat, nga nangasaba dito'y ili, iti Ramos, iti Tarlac. Iti church pastor idi ni Pastor Alfred de la Torre. Inusar na digiti churches, ito'y paniki, Carino, paniki ken Vintinilla. Ketitatan, adda iti church, ito'y exit, iti expressway, ito'y tiplex ko na tayo. No gapu ka iti Manila, no gapu ka iti Baguio, alaem dayjay exit iti Ramos ken paniki. Into Nurmuar ka, from the exit, on your right, adda iti kapilya jay. Dayjay iti Ramos Seventh-day Adventist Church. Iti problema di jay, leadership. Dayjay pamilya iti sungan. Their heart is so big for the gospel. So da iti nangitad da jalote, so da iti timulong ng pata da kapilya. Dagitoy manen a pamilya ti sunga, isuda manen iti nangitad, iti lote, timulong anang pata der iti kapilya, iti San Roque, Mungkada, Tarlac. Dagiti iti bagbagak itatay nga baro a kapilya. Iti problema, ditoy at church, ditoy duwang churches, nang nangruna iti Ramos, is leadership. Idi second Sabbath iti December, dito lang nalikod. Ada kami, di Carino, sa pulak ni Elder Manny. May sa kadigiti panglakayan. Kunana digiti kakaduak nga adajay we were preparing for the second service. Pastor kunana awanta adda ijay Ramos. I learned nga digitoy pamilya ti sunga kasapulan da iti katulong da kaduada nga mangilid iti trabaho iti Ramos Church. And they asked for the services of Elder Manny Rumbawa. Kastoy kakabsat iti ayan tayo. You will train. We train. DJ, kasano nga i-train mo? Mangkita ka, hamot amamin kapsat. Tani Pablo, manula yung train na iti lesson tayo duwalaan. Mangkita ka DJ, adda iti dadagsen na iti ibanghelyo. Ket into no adda dya dadagsen na dya ibanghelyo, makitam tayo, God will lead you to that. DJ method ni Apo Jesus, isuti usarem. Iti bagam, follow me. Surutin da. And I will make you fishers of men. No si simurot ka kina Apo Jesus, akas kini Pablo. Kunana. Imitate me as I imitated Christ. Tulad din da. Kunana. Iti panang tulad kapsat, agbalintay ko mga naimbag nga example. I could look back. Ni Apo Diyos iti madaydayaw, sumagmamanulaang iti district nga nangikabilan ti mission kanyak sa baydak nga inayaban di opisina. Dito'y Tarlac, manipod di iba, nga nga the whole of Tarlac. Nukit kita kakabsat. San Felipe, ubing, dadya elder dati dyan, ni Brother Lawrence nga de Vera. Ijay San Juan, the brother nga Johnny. Ubing dati kito.
The brother offer, di kita ti eway ko idi. No agpangka dito'y karinyo ng nangruna, ubing di kito, they were my eways. Ngam iti very, very special nga grupo nga kabsat. Idi adak iti Ilocos, iti Southern Ilocos or, nakadado di kiti eway. Ke sa dino papanak, sumurot na. No umuli kami kakabsat, iti kinkuop kinmarin. That is the mountain nga makitam di kangangatwan diyan. At dada nga kadwa. Idi nga da kami iti kinkuop iti maysa a Sabado. Idi ag sunset iti Friday. Kunak ken ni Neil bilangem no mano tayo. Pastor kunana, nasurok tay nga 30. Nakaplag kami iti maysa nga balay tapay, nabannog kami nga imuli. Problema kunak, sa dino tay nga aggigimong itatta. Adalang ti duwa nga kapilya idi, yatuktok iti bantay. Pentecostal ken Methodist Church. Very early morning na pamisinapol di iti papastor. Napang kami di Pentecostal, unana di pastora, ni kaanuman, nga ipausar ko ti sabali, dayta kapilya. May salanganan ko na iti pagnamnamaan tayo, the Methodist Church. Pang kami di Methodist Church, idi nakita na, he recognized me. Apay pastor ko na, pastor ko na, adda iti naimbag nga damag ni Apo Diyos kanyang. Anya ko na. Dito'y kapilya nga kukuha ni Apo Diyos nga ay wanam. That was the term I use. Kayat ni Apo Diyos nga datayo sika ken dagiti kamkameng mo ken da kami nga Seventh Adventist agmay sa tayo nga agdaydayaw ken kuana itata. Apong nagpintas apan nagdangag na. Ay sige pastor kunana. Apang ko ayaban dagiti kamkameng. So that Sabbath we have a fellowship with the Methodist ken Adventist ijay. Iti pagkantaan kami nang ito, pagkantaan, digiti pagkantaan, iti Methodista kakabsat. Ibagak kada kayo, their hymn is also similar with our hymn. Iti nagdumaan laeng, dajay lyrics na, the words na kakabsat. Tadagijay kanya tayo, we made it as a Seventh-day Adventist hymn. Kanyada, they made it as a United Methodist Church hymn. Ngayon nagkanta kami. Adalang ti kondisyon nga dinawat niya pastor. Pastor ko na da kondisyon. Nya nga day pastor. Deta Biblia nga iparabaw mo ta pulpitok. Kukwa kon hanga rumor ta kapilya. Sige pastor ko. Kumusta nga dya daton? Una-ana, siyempre, guro mo daton. Hating kapatid, pastor. Adi kasi yan. Gumadama dawat ko na. Anya ko na. Sikat ag-preside. Kamangala ka kadigitang kaming mo kanta, danto magkanta kanyami. We had a very beautiful service. Kadayjay, nga Sabado, ije tuk-tuk iti bantay. Kalpasan iti service, iti rumor kami. Kita yung kabsat, would just imagine the picture. Adventists and Methodists were joining hands together. Nabiglada ka dayjay greetings ng Happy Sabbath. Idada kami jay, kunana jay pastor. Among pastor, itaabakan, kunana. Ado, dagiti kamkameng ko idi, Methodist, nga itatan, kamkameng yon, Sudan kat Seventh-day Adventist. Dagiti mga agtutubo, kunana, pastor, kasano kadayo na? Lakay dayjay pastor idin, siya kabambanwagak pelang idi. Kunada ka, no siyak iti magnakat, manipod to di papangko, awan pa ati 30 minutes, kunada. When no kapsot ka, mga may sa oras. Agsipod ta, nalawa pa yung mati aldaw, anya nga iti kwa,
ay nawon ko na tayo. Sa nga pulo ket duwa nga agtutubo, iti simurot kanya. Sa nga pulo ket duwa nga agtutubo, iti simurot kanya. Ti apam mi dinanon iji abakan, dagiti kamkameng, one of them is the famous family of Dingwasen. Idi nakadanon kami dijay, at dadadya bay sa nga balay, agsangit da, tadda iti nang bisita kanya da nga pastor kadwa na dito. Anya iti bagbaga kapsat. From this 12, manu iti nagbalin a papastor. Pastor Neil Diaz, Pastor Maxwell Agunan, Pastor Bert Sumera, deje kabsat na nga ninabe Sumera, plus deje very active nga layman ito'y bintar ni Brother Manny nga di Guzman. Di gito'y kabsat. Anya iti bagbaga na to? Training. Intun no makatrain tayo. Akas di pa ng train ni Pablo, we are expanding the workforce nga mang-unite iti langit ken ti daga ket maited kanyada iti pannakaisalakan. Anya iti inadal tayo kakabsat. I would like to summarize it with a statement coming from Ellen White. In Surat na The Ministry of Healing, page 102, every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. No sooner does he become to know the Savior than he has the desire to make others acquainted with him. The saving and sanctifying truth cannot be shut up in his heart. Kasya ni Pablo, binalbaliwan dayjay nga parabor ni Apo Diyos. Kastakamet, kasdayak met. Binalbaliwan na tayo iti parabor ni Apo Diyos. Datayo, dagiti missionaries ni Apo Jesus. Datayo Diyos rin na, nga mangisubli, dahil nadadael, dinadael ti basol, nga relationship ti Diyos, ket di man nagbasol. When that broken relationship is restored, uniting heaven and earth, salvation will be effective. Si kakabsat, ay ayaban na kanya ako Diyos. Follow me, and I will make you fishers of men. Agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami kada ito'y nga leksyon nga inadal. Awaten mi Ama, dayjay nga obligasyon, nga da kami akas di panangaramid mo kini Pablo. Maibaon kami iti biyang ti anak mo nga na Apo Jesus. Tapno ited mi as itutured, dayjay damag iti pannakaisalakan. Tapno maisubli iti managbasol o Diyos, babaen kadayta aparabor mo. Nga damanen, dayjay apan nakikaykay sami ken ka. Tapno maited, dayjay ragsak mi. Nga agbiag, nga aggapu, laeng ken ka. Bendisyonam, dagiti iglesyam, nga irepresentaran o Diyos, dagitoy akakabsat, nga kaduami nga nagadal itata. Bendisyonam, dagiti pangpangulos ni. Bendisyonam, dagiti papastor. Bendisyonam, dagiti papanglakayan. Agmaymaysa kami kumao Diyos, nga mga ramid iti misyon, akas da kami dagiti inbaon mo. We are your ambassadors of God. Nga mangited ti kapya, mangited ti parabor, mangited ti ayat ken pannakaisalakan. Tulungan na kami ngayon. Itinagan niya po Jesus. Amen
Lesson number 1 pa lang kapsat. And I promise you, as we go deeper and deeper, kada ito'y panagagal tayo, we will appreciate the beauty of the gospel of Christ. Ay ayaten na kayo na po Diyos, ay ayaten na kayo ngayon. Again, iti outline ti lesson tayo, itid mi kada kayo kapsat. Imbag nga rabi tayo,